Steve Jones, fi di perchenog cwmni bysia Llew Jones yn Llanws yma. Felly mae'r cwmni yn rhedeg rhyw 100 o fysia. Da ni'n rhedeg bysia lleol, bysia ysgol. Da ni'n gwneud gwaith i gwmni National Express, rhedeg bysia rhwng dinasoedd. Teithiau fatha gwyliau. Mae gennym ni fysia yn lliwiau gwahanol gwmnïau fel Shearings, Leger Holidays, Lochs and Glens Holidays. Ar dop hynny wedyn mae gennym ni fysia yn gwneud priodasau, teithiau Clwb Rygbi, Nant Conwy, teip yna beth. Da ni hefyd yn prynu a gwerthu bysia. Peth arall da ni'n gwneud i gwaith yn lle'r tren. Mae'r tren yn torri lawr neu mae'r afon yn llifo yn y Dyffryn Conwy yma. Ni sy'n troi allan fel arfer. A mae rhywun yn ffonio 4 o'r gloch bore neu beth gwirion eisiau bus. So mae gen i rhyw 70 o staff. Mae'n siŵr bod gennym ni 80 cyn Covid. Da ni'n trio ffindio mwy o staff wan. Mae yna rei di ymddeol ac yn y blaen. A dyn mae'n dipyn o job ffindio staff wan. So, dwch draw ni weld os ydych ffindio rei o'r hogia. Mae gennym ni Tref y fama, star man y cwmni. Mae'n un o'r mechanics sy'n gwneud yr checks, neu siw bod nhw'n ddiogel a felly. Fi'n dyn nabod Steve since rwy'n back yn bar. Dad yn gweithio yma. Dyma James yn y swyddfa, ti fan hyn, un o'r one of these brummies I was telling you about. So mae hon yn fys gyda ni ar werth. Mae'r ffenast dreifar di stopio gweithio, mae Ger fan hyn o'i ben i dyn yn sticio yn yr awyr o'na. Iawn Ger? Mobile mechanic dwi, a dyn dwi'n gwneud dipyn o waith i Llew Jones. Ie, mae'n gallu bod yn wbath os o'n efo'n gwybod un dwi'n llall. Wedyn hwn di'r ardal operations. So mae gennym ni Gareth, yr operations manager, Joe, sales manager. Our Christmas party's legendary, it's got to be the Eagles. Decent food, decent drinks, mind you, Panagone's decent as well. Or, mind you, everybody loves the club. So that's my family roost night out. Starting Eagles, nice and civilised. Onto the Panagreen, maybe nipping the doings and then finish up in the club, what a night. Wedyn mae gennym ni Kev, compliance manager, da ni'n alw fo. Da ni wedi galw fo lot o bethau dros y blynyddoedd. Lot nhw ddim yn neis iawn. Dyn yma hyn, mae'r hogia wrth i'n peintio. Carlos, you're right. And you got John over there on the floor, sticking stuff on. Nath yn had gochwyn yn 1972, so fydd hi'n 50 mlynedd blwyddyn nesaf. Yn had yn gochwyn efo un bus, fatha bus petrol, gyda gynnu. Yndi, mae mam o gwmpas yndi. Mae'n dal i ddod i mewn, bob bora, a checio beth sy'n mynd ymlaen. A wedyn mae'n ateb y ffôn yn y borea, ac hefyd mae'n cadw llygad ac yn gadael mi wybod os di'n clywed rhywbeth, os ydw i ddim yn hapus na rhywbeth, so mae'n siŵr o ddeud rhywbeth. Sa fo'n medru bod yn rôl arall, am o'n i, mae lot o'r gwaith sa'n ni'n mynd i wneud o rôl arall, ond cwmni lleol o Llanrwst ydan ni, a swn i byth yn meddwl symud. Mae'r Dyffryn Conwy yn rhan enfawr o'r busnes ydi bod erioed. Da ni'n cario rhan fwyaf plant ysgol. Mae gennym ni fysyst lleol yn mynd ymlaen yma. Da ni'n gwneud lot o deithiau o'r clybiau ac yn y blaen yn yr Dyffryn. Ond na, mae'r lleoliad, bod pobl yn meddwl bod lleoliad yn allan ohoni, mae'n gweithio'n iawn i ni, mae'n siwtio'r be da ni'n neud mewn ffordd. Da ni'n eitha hapus. Ie, swn i'n eisiau symud o yma.